Koş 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 koş. Koşun koşun. Hadi. Allahu Ekber. Çık çık. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah! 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 Hayır! Hayır! Everybody's outside right now after the earthquake. Even the chefs. Everybody. No one can get in. It is very risky right now. Ngungsi dia di pinggir-pinggir jalan. Nah, pada ngungsi, kita ngungsi, pada tuh ya, tuh lagi pada keluar semua. Pada keluar semua orang-orang. Takut, takut, takut.